Welcome back to Thugger TV, and this movie, it kinda raw, but watch it and enjoy it to the end. Yuh understand? Unu understand why it's so raw a bit, yuh know? But unu a go enjoy it, whole heap a excitement and action, so unu can sit with unu popcorn and enjoy it, right? So, before mi go any further, remember, we are going on a trip to Panama City in December. Round the 21st or the 24th. So remember, fi all the people dem that waan donate, memba seh unu fi contact the number pon the screen. If unu can donate everything, is, I would really appreciate it. But anything unu have, memba, every likkle mek a muckle, right? So unu contact the number pon the screen. We talk bout the rest inna the end. Enjoy the movie. Boop! One a well raw, fully raw, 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 raw. I mean, seh big up to mi fans dem, yuh know. Know, have a new movie a coming out. A long time unu nuh see we, yuh know, but just deh a do the right thing. Yuh see it, she bout the work same way, yuh see it. Big up unu damn self. Big up everybody. Like, share, subscribe, comment. And yuh know what Thugger seh already, so mi nuh haffi tell no further. Yuh see it? What? I'm out. Heart a love. Memba, go over to Actress Britney channel and Trey Films, BS himself, all a dem deh. Go over there and subscribe. Yuh see mi? Peace. Can't turn and answer, man. Hey boy, come here. Already pon block, so I move so. How are you? Big man, mi a talk to yuh, bredrin. Yuh nuh need fi know who mi, bredda. Seh I give man tough chat so. Something might mek yuh tap mi. I mean, yo, give mi yuh wallet and yuh phone right now. Yuh a laugh, bredda. Yuh look like mi a laugh. A joke. Mi serious, bredrin. What yuh mean? What kinda joke? What kinda joke yuh a talk bout, bredrin? What kinda joke? Bredda, give mi yuh wallet and yuh phone now. Yuh know mi bredda be, good. Waan know who yuh bredda be? Yuh know who mi be? Yuh know who mi be, bredda? I want to, yo, yuh even know weh yuh just do, likkle while, give mi yuh phone and yuh wallet now. And stop inna chatting to it, man. I want to. A big mistake yuh mek right now. Yo, give mi this, man. Yuh come backspin on mi face. Yo, tek out yuh wallet. Nah, no money fi mi. Yo, yo, no, mi haffi search yuh, bredda, 'cause if a lie yuh a tell man inna youth. But, hey, lucky mi nuh put a hole inna yuh chest, yuh know. Yo, move from here, sir. Yo, hurry up and lef from here. Yo, hurry up and lef from here. Sorry seh yuh do this. Remember seh mi tell yuh. Still inna chatting. It's a clown, man. Yo, Boomson. Yo, mek sure yuh dog give yuh money, yuh know. And mek sure yuh nuh play play chatting wid him, yuh know. 'Cause yuh know seh thing a pure badness inna daddy, yuh know my style come down inna dog. I mean, now listen to that chatting deh weh him a seh, bredda. I want to you. That is it. That is it, man. Alright, nuh seh 40, dog. Mek sure and tell a boy dem nuh ramp wid the badness, youth. I'm to you, man. Yo, mi tell yuh this, bredda, mi tell yuh this one time, yuh hear? Mi nuh want that deh nigga deh touch mi thing, mi tool dem. Not all, bredda. Yuh see mi, man a part a gang no more. Yuh see mi? Anyway mi see him a rifle fi rifle, yuh hear that? Mek yuh know that straight. Bredda. Yo, likkle more mi chat to yuh right now, yuh see mi? A gwaan. See something? Mi deh, yuh good? Yeah, mi deh, man, a gwaan deal wid some work, yuh know. Yuh know yuh bredda always a do it. Yeah, man, I always a put in the work. I'm proud of you for that. Yeah, mi mean, man. So, yuh know seh a likkle thing mi a check up on, yuh know, the money fi yuh, come on, go inna town go get something. I mean, sis, mi nuh have as much pon mi. Anything yuh know, sis, yuh need from mi, yuh can check yuh bredda, yuh know, man. How much yuh have? Can give mi? God, sis, mi have money can give, man. Hold this, sir. Dat can clear weh yuh want fi do, though. Yeah, thanks. So, a who ID dat? Sis, nuh worry bout dat, man. Good evening. Mi haffi change mi ID more while, yuh know. Bredda, yuh too lie. Mi know seh nuh yuh dat pon di ID, a who? Yo, weh mi tell yuh seh when yuh likkle and a grow up? See and blind, hear and deaf. Yuh nuh learn dat? Yes, bredda. Yo, by the way, too, mi have two phone. Mi haffi sell dem, man. Hold di phone nuh, man. Weh mi sell dem and carry mi money come. Nuh ask mi no question. But, bredda, mi nuh know who phone, mi fraid. Yuh deaf? Gwaan. Alright. Gwaan, man. Alright. Come a question, man. Hey, so yuh take. Bwoy nuh even favor mi fi true, yuh know, man. Fi go dash yuh di ID yah. Bredda, mi a come over a likkle while ago, and one bwoy tap mi and tek out mi two phone dem and mi wallet. What? And mi a tell him seh him a go regret it, him nuh know who a mi bredda, him a box mi and seh him nuh business. Box yuh inna yuh face? Yeah. Bredda, yuh know seh yuh one idiot, youth. Weh mi tell yuh seh, bredda? Eh? Dawg, a joke yuh a joke how mi think bad, man. Bredda, yuh know seh a mi put yuh inna badness, bad man. How yuh a do, cuz? How yuh a do? How yuh a do, bredda? Come show mi dat bwoy. Come show mi dat bwoy deh. No! Come show mi dat bwoy. Alright. Bredda, mi tell yuh seh nuh put yuh hand pon yuh. Much time mi tell yuh dat? Weh more mi tell yuh seh? Eh? Which bwoy dat? Which bwoy? Come show mi one go. Yuh walk up. Walk up to man. Mek yuh phone and mi wallet stay. Please, mi nuh want yuh put yuhself inna no trouble. What? Yuh sick inna head, bwoy. Yuh hear dat? Yo, come in. Come show mi, bwoy. See bwoy deh pon di light post down deh so. A him dat. Di red bag. Yeah. Listen, gwaan up inna yard. Gwaan up inna yard. Gwaan up inna yard, yuh idiot. Show yuh man deal wid things. Go ahead, I'm putting. Seh any bwoy feel like dem bad man come pass yah so, man, mi show dem something. Dark. And dat di likkle bit a money right now, dat can't even serve mi fi a week right now. Father, dis a fi mi bredda, yuh know. Bwoy, yuh know badness, yuh know, and pray, mi a show nuh badness. Father God, yuh see and know, yuh know. So anyweh mi buck di bwoy deh, youth, a flush mi a flush out inna him face, yuh know, man. And yuh know seh a ramp somebody ramp wid, yuh know, youth. Yuh know, man, a hot dem, yuh know, bredda. Call up mi G too, yuh know. Tek bad man, man badness fi joke. Yo, Busshead. Yo. A weh yuh deh? Yeah, mi deh, a wah gwaan, mi deh pon block. Yo, yuh see mi get shot, bredda. Right now mi waist light, bredda, mi need a tool. Mi have one, bredda, but it a jam. Need a new one right now. Yuh know seh mi get two brand new shoes though. Yo, nuh seh 40, bredda. Just forward a mi foot right now, bredda. Cause yo, some bwoy deh ramp wid man badness. Mi dark right now. Yo, hurry up. Ah, we can. Must tek di bwoy deh life before day done, yuh see mi, by hook or di crook. Yo, Bussy, better hurry up wid di strap fi mi, youth, right now. A circle mi waan circle back dat deh fool deh. Can't even shoot people, yuh see, I nuh shoot punk. So, mi bredda. No, some man in a rush right now. Come forward. Come on. Bredda, mi deh yah, bredda. But Jaja, dog. A yuh seh dog ain't catch yuh? Yeah, bro. Jaja, but a who coulda brave so fi come shoot off a yuh and miss? Mi nuh know, yuh know, Bussy. But it come like some man nuh love dem life, yuh know, bredda. Bredda, no man never try dat inna dem life yet, yuh know, bredda, and live, yuh know, bredda. Fi real, man, a fi real, man. Yo, a ting dem dat. Yeah, right now, mi ready fi dark up di place, bredda. Mi a tell yuh seh, youth, right now, mi ready fi dirt dat deh nigga deh, bredda. Ah, hear mi a seh, man. Yuh know, son. Bredda. See, see. So it is. Yeah, man. Solid. So, Bussy, yuh nuh kinda teeth? Yuh know seh mi nuh have no teeth right now, bro, father. I seh 40, man. Yeah, man. Good still. But yeah, man, seh no. Yuh know seh mi go move it, yuh know my thing already. Yeah, mean, bro. Yuh show mi up if anything, yuh see mi? Yeah, mean, man. Come on, I seh 40. Turn up, mi ring yuh from bird, yuh see? Yeah, man, yeah, man, just do that. That boy a murder, yuh know, see. Oh, yuh know boy dis yah. Yuh seh mi ever hold di boy deh and flush out him head wid some shot inna, rinse couple shot inna head, yuh know. No, dat boy deh never know how mi dark right now. Thank yuh, Father, fi spare mi life today. But yuh see, anytime mi hold dis boy yah, fi him life nah spare. Think a fish gun dis. Yo, bro, weh yuh deh? How so bright fi yuh call mi pon private number? Wah? Yuh mean seh which boy so bright? Yuh nuh know mi voice, daddy? A Top Link, daddy. Oh, a yuh? Wah yuh a deal wid? Yo, forward a foot right now. Ah, wi connect. Ah. Yo, wah gwaan, dawg? Wah yuh seh fi dat, man? But dawg, God alone mek mi nuh dead today, yuh hear? Memba mi tell yuh dat, bro. Jah Jah, dawg. Yo, a true mommy a come tell mi bout state of emergency, yuh know, bad dog. Yuh hear? A mek mi put down di machine, yuh know, dog. And mi nuh know how dat bwoy deh know seh mi nuh have mi gun pon mi, yuh know, dog. Big shoot di bwoy a shoot offa mi, yuh know, bad dog. Anyhow, di God never deh pon mi side, mi seh. Bwoy, dat tek mi 12 pints. Mi a tell yuh, bad bro. No jokes. Mi nuh know who so brave fi try offa yuh, yuh know, dog, but all mi know seh, yuh know, from dem diss yuh, dem diss mi, yuh know. So yuh know dat go already, yuh know. No, bro. Watch yuh badness. Dis a my fight. Mi wi handle things my way, bad dog. See, pree, 'cause dem bwoy a think mi soft, yuh know. Mi go show dem something. Dem cyaan play wid mi. Dat mi a mek yuh know, bad dog. No, bredda. Yuh a blood bredda, yuh know, dog. Memba seh if a war, a war, yuh know, bredda. Mi nah go inna lef yuh inna di street so, dog. A war, bredda. Mek wi go pon di operation, bredda. Alright, bro. Tell yuh what. Mi go mek two phone call and run two errand and see which part di bwoy a locate, yuh see, badness. And den wi mek two step and brush him. Yuh see, pree? No jokes. Dat is it. Anything yuh deh pon, wi deh pon. Den wi done, wi go rise di weapon. Yuh know my style already, yuh know. Mi a mek a move, just go and look out yuh eye dem, yuh see mi? Look out a which eye? A idiot, bro. A tonight wi a go fi dis a bwoy yah. A tonight wi a go brush him, bad dog. 'Cause mi done start mek two link already, yuh know. Yuh see mi? A tonight wi a find him. And wi haffi bleach pon him. Yuh hear? Yeah, man, can do dat, man. Watch yuh, pree. Get two teeth inna forward back, yuh see mi? Ah, mi a see what can do. Yuh know di badness, yuh know. Two box, yuh see, pree? Bwoy, yeah. Bwoy a circle man place. Yuh know seh anytime mi ready fi war, yuh know. If a di bwoy deh a try set up man thing, a coward den. Yo. Yo, what, bro? Yo. Yo, who dem bwoy deh look for? Dat mi waan know, bredda. See dem all over di place, dog, and dem normal deh weh fi so, yuh know. So yuh don't even know wah a gwaan, bredda, right now. So wait, hold on, hold on, before yuh seh nothing more, dog. A wah gwaan yesterday round a Park Lane? Bare shot, dog, like dem forgot a who run di place, bredda. Bro, a dat mi just did a go talk to yuh bout, bro. A wah gwaan? Yo, yuh nuh know seh mi a walk one day, bredda, and go buck di bwoy down a Park Lane, bredda. Mi buck di bwoy down a Park Lane, bredda, mi wheel off mi gun so, bredda. A run di bwoy run. A bare shot mi fire offa him, bredda, him bwoy turn idiot, bredda. So mi run him down, yute, a one next part him reach, yuh know, bredda, and di gun go jam, bredda. Yute, mi nuh even know what kinda gun dis. Gun go jam pon mi, bredda. So by di time fi look up, man disappear, bredda. Di bwoy fast, yuh. Hey, di man fast, yuh know, bredda. Yo, mi seh anyhow mi did hold him, yute, a problem, bredda. Believe mi. Dog, yuh a get wash up, dog. A first mi a hear yuh a fire shot and a miss, bredda. Something nuh right, bredda. Amount a shot mi hear, mi think somebody get it, dog. A true a pain inna mi hand buss head. Anyhow, a never dat, bredda. Bwoy dead. Memba mi tell yuh, hear? Den mi nuh know, man. A mi know seh a haffi something gwaan mek yuh nuh dash him weh yet. Yo, buss head, a lift mi a come lift up still, yuh know, dog. Mi nuh like how di place a run, yuh know. A go mek two link, yuh see? Watch out now. Yeah, man. Just be safe, yuh know, bro. Yeah, man, just stay fast, man. Ah, be safe. But wait, hold on. A look like a mi bredda and dis a man yuh a war so, dog. Something nuh right, yuh know, something nuh right. No, mi just a wonder why yuh look pon mi like dat. Oh, sorry bout dat. A just true mi a look pon yuh, yuh eyes dem, something bout yuh eyes dem. What's your name? My name is. Brittany, but mi wouldn't advise yuh fi look mi because mi come wid a lot a problem. What a go do so? If a man solve problem, all about things solve yuh problem. So if a problem is there, we must can solve it. Listen, di best thing yuh do, keep walking if yuh know what's best for yuh. So, bye. So, mi can at least get yuh number? Bye bye. Yo, yuh a call, call mi phone so, Rashad. Yuh know seh a one thing weh mi waan ask yuh bout, though, mi feel like seh some things fi change still, yuh know, and mi fi a run off di whole a Fort, yuh know. Pon a big man meds, yuh know, and mi fi a run off di Fort, dawg. Yo, wah gwaan? Cyaan believe a dat yuh really call mi out a supper. Yo, I know nothing like dat cyaan tek place right now, yuh see mi? Most a like how yuh bredda still alive. Yuh see, if yuh bredda never deh bout now, den maybe coulda pull two strings, but yeah, dem thing deh cyaan be right now, yuh understand? Yeah, man. So, different, different dat still. Shouldn't even out a so without di dawg dem, yuh see mi? So mi nuh too waan tarry, that's all I waan talk bout. Yeah, man. Yuh know seh, bredda, mek it done, dawg, mek it done. Yeah, man, mek it go on, man. But yeah, no. Mi go probably want two more. Eh. Yeah, mi kinda run out a some, yuh see mi, 'cause thing a gwaan and wi haffi a let go of some, yuh see mi. But no, so nah use up yuh binds dem and no papers nah swing cross my way. Wah gwaan? Yuh know yuh go No, yuh know seh no, yeah, well, I nuh really mean, yuh know. Yeah. Yeah, I wanna, yuh see mi, dawg, him haffi defend himself from, yuh see mi, so, yuh see mi, that's why mi nuh really connect to yuh, yuh see mi, but. Alright, watch wah gwaan. But fi defend di turf, unu defend di turf, yuh see mi? Just gi mi some time and mek some more binds reach unu, yuh understand? Nah, mi seh 40, man. Alright, see? Alright. Alright then. We shout if anything. Government. Alright. Yo, bro, wah yuh do, dawg? Mean seh wah yuh pree, dawg? Now wi plan from last night fi go mek him move bad, dawg. Yuh joke out di business, killer. What kinda style dat? Yo, mi seh no. Yuh know seh mi go in though. Yuh see when mi go in, yuh see shot dem, mi think did fi deh. Yuh know, did deh, yuh see mi? Mi all haffi go round a backyard, dawg, go check di whole house, dawg, see if mi lef nothing round deh, bredda. And mi nuh see nothing, yuh see mi? So here now, di amount a searching weh mi do, mi all tired. So mi seh, alright, mi go hold a one quick sleep, yuh see mi? Mi didn't even know seh mi hold di sleep. Mi just go in and go drop asleep. Shallow, yuh brain shallow, bad man. No, here now, dawg. Yuh hide this inna yuh, if yuh don't know which way to put di thing, bad dawg. No, no, I don't know weh mi put it, bredda. Like, mi use dem already and even like meds. Yuh see, but hear mi a seh now, mi link it Dan, dawg, and Dan, and I tell Dan seh, yo, here, mi go want certain and certain things. So mi can never care mi go link it Dan to bad man. Bad dawg, a two link mi go mek, 'cause mi find di bwoy location now. But when time mi reach on there, yuh know, di bwoy come like him hear seh mi a come already, yuh know, di bwoy lift up inna move, yuh know. So mi haffi go try run one next errand, bad dawg, fi find dis a bwoy, 'cause wi haffi find him. How yuh fi link it Dan and nuh care mi, bad dawg? Yuh know, yuh know seh I know, mi call di dawg first, yuh know, and tell di dawg seh, yo, mi a pull up a foot. So mi nuh really waan care too much. Yuh see mi, mi nuh waan care yuh and then mi nuh tell di man seh mi a go care yuh. Shoulda link mi, dawg. Mi tell di Dan, bad man, seh fi rise up some more thing, dawg, 'cause yuh know wi need di ammunition. Oh, yuh know, speaking about dat, yuh know, so dat mi tell di dawg seh mi waan do, and di dawg seh, mi a link wi and mek wi get some more. So, dat yuh a tell mi, like, tell bad dawg. Yeah, dawg, di dawg seh mi go rise up some and mek wi get some. Mi seh, yo, just shout mi and thing, yuh see mi? And di dawg, he mek wi get dem. Yo, I hope him mek di right link, yuh know, dawg, and to grow on di orders, yuh know, bad man. Right now, yeah, man, flush dis a bwoy a system. Dawg, I deal with the man. We need to flush him out of his system. A simple matter, man. What do yuh bad dawg, man? And bad man a tell mi seh yuh a come link mi pon di ends again, bad man, and don't show up di right time, bad dawg. Yuh know, mek mi sit down and wait pon yuh, bad man. Anyway, di come back right on time, now dis a bwoy a couldn't get weh, yuh know. Cause a hear di bwoy hear seh mi a come pon di location, di bad man. Anyway, di video, mi coulda send it cross di side, mi go cross di side, di bad man. Him couldn't get weh. Mi a tell yuh, bad dog. Yuh joke out di ting, youth, murderer. If yuh joke out di ting, murderer. Yuh ain't even know, bad dog. Yuh joke out di ting, bad man. Yuh give out di ting, dog. A last night di mission fi mek. Anyway, wi did mek mission from last night. Dat bwoy deh couldn't get weh. Him couldn't sleep till daylight today. Hear nuh, dog, probably need it fi happen da night deh, dog. Hear nuh, wi still can go pon di operation, yuh see mi? But hear nuh, mek wi get di shot dem first. Cause dat deh dog, it sound like him a whole heap a shot, yuh know, and wi nuh waan go inna war and gun a jam up and wi nah know. Yuh see mi? So hear nuh, mek wi get di shot dem first and den wi go deal wid it, yuh see mi? But hear nuh, hear wah mi a seh. Wah mi waan know is, yuh know, yuh know long mi and yuh deh pon shootout and all dat something, man. Now mi nuh know wah start di war, dog. But dog, but yuh ain't even know, yuh know, bad dog. Grow di bwoy a try grow mi ting, yuh know, bad dog. Violate di bwoy a try violate mi lifetime, yuh know. Yeah, tell yuh what, dog. Tell yuh everything happen. Seen? Mi grieve bout di situation, yuh know, bad dog. See mi next bredda, mi bredda from another mother, yuh know what dat mean. Step bredda. Yuh see mi, a nuh really mi blood bredda like dat. But yuh know, mi love him like a blood bredda daddy. Yuh see, Pre? Dog, come link mi one day, mi up a yard, yuh know, bad dog. Bawl, yuh know, youth. When di man a come and mi see eye water dem inna him eye, yuh know, bredda, mi heart cry, yuh know. And mi ask di bad dog a wah happen to him, yuh know. Di man a tell mi seh, youth, man juk him up outa road, bad man, and tek weh him wallet and tek weh him money, bad dog. And wi nuh grow in di way deh, father. Yuh see mi? Bredda, mi heart hurt mi. Mi haffi get up same time. Yuh hear? Rise up and go page di bwoy. And mi go page di bwoy. A shoot, mi shoot him up, yuh know. But mi think di bwoy dead, youth. Mi think di bwoy dead, bad man. And next time mi go back pon di road, bad dog, mi buck up pon di youth, bad man. When time mommy did call mi and a tell mi bout state of emergency, youth, and mi put down mi machine, dog. Though mommy love chat, youth. Mommy coulda mek mi dead, dog, and mommy nuh know dat, youth. Mi a tell yuh, murderer. Yuh hear? And true because mi love listen to mi mother, bad man, him tell mi bout state of emergency, dog. Mi know yuh feel like mi fraid a state of emergency, yuh know. Mi put it down because a mi mother ting, dog. Mi love mi mother, mi love listen to mi mother, bad man. A so come mi put it down and mi come out pon di road. And a walk, dog. It's a good ting God love mi and God have him eyes pon mi. Yuh nuh know seh bwoy, a bwoy mi see, bad man, mi wonder if a duppy mi see, yuh know. Di man wheel off pon mi, bad man, and mi know seh duppy cyaan wheel off. So wah mi haffi do? Mi haffi do road. Oh, run a Park Lane, no? Yeah, bad dog. So yuh a gwaan like yuh nuh hear bout di ting, father. No, man, hear, yuh know, mi tell yuh. Yuh know seh, a when mi reach in though, some people a link mi and a seh, "Yo, her," and mi a seh, mi a hear all fi yuh name a call night, and mi a seh, "Eh." Yuh know seh once about yuh, yuh know, mi a yuh dog, yuh know, mi a yuh bredda, yuh see mi, dem a go tell mi. So mi a hear people dem a seh, "Yo, her and her," and mi a seh, "Yo." So a dat's how mi know, mi mind a tell mi seh a round deh so, yuh see mi? Yeah, bad dog, a mi happen to, bad man. It's anyhow mi did have mi gun da day deh, youth. Mi a tell yuh, bro. Yuh da hear bout it dis a way, a seh him flatten out round deh. Yuh know much shot di bwoy buss offa mi, youth? A mercy a God help mi, bad man. Mi never run so from one gunman yet, youth. Yuh hear? Anytime mi hold dat deh bwoy deh, a problem, yuh a go hear bout it. Di village a go hear bout it right away. A dat mi a mek yuh know. So feel like a chattings, youth. Thank God seh all rain a fall today, youth. Memba mi tell him, man. So, bad dog, weh yuh deh pon differently? Yuh know seh, a dat mi did fall pon di road fi link though, yuh see mi? But mi a go, mi a try get in, kid all call mi. Mi a see weh dog a deh pon, yuh see mi? But yuh know, mi a go pon my block, yuh know, yuh see mi? Mi nuh know if yuh a forward, mi a mek yuh run a boat or, yuh see mi? Boat a weh deh, man? Fi yuh seh boat, yuh know mi ready, bad man. Man, mi waan check out, yuh see mi? Although mi nuh too have no appetite right now, bad dog. Yuh know ting go already, dog. Weh deh, man? Fully done, see, no, man. Really, man. Dat mi a seh, dog. Bro, so yuh nuh realize seh, yo, two a mi cow dem missing, bredda? Yeah, bad man, like, two white calf dem run weh or something, or somebody move dem, bro. Mi nuh see dem, bro. Yeah, man. Dat mi waan get fi find out, bro. It come like mi all haffi go sell out dem too, yuh know. Yeah, man. Waan get some new stuff. Dat mi a pray, bro. Hi, brother. Yeah, man, mi deh, man. How yuh deh, one, one, man? How yuh deh? Yeah, a gwaan look out a mi, yuh know. Oh, as always. So yuh see a deh. As mi seh before, yuh mi waan come give a one link. What? Yuh seh a thing yuh cock up? Which thing that? Weh yuh mean, which thing, sis? Oh. Mi nuh give yuh two phone? Yuh know seh mi did lef di two phone dem a one pawn shop though, and di man seh mi fi come collect di thing from him, but him nuh get it as yet, so. Yeah, sis, yuh do what? Mi lef it a one pawn shop and mi a wait pon di man fi call mi fi come fi di money, but him nuh call mi. How yuh fi lef phone a pawn shop? How yuh fi lef phone a pawn shop and nuh get no money? But him tell mi seh him a call mi and tell mi when fi come fi, mi know which part him locate it, so mi nuh think him a go thief dem. Yuh nuh think? Mi nuh think him a go do that. Sister, yuh smarter than that, sister. Mi a tell yuh seh di man seh him a go call mi. Well, yuh can't just understand. Sister, yuh haffi smart inna dem time. Yuh can't trust nobody, mi a tell yuh. Nobody. So yuh nuh fi trust nobody, not even mi yuh nuh fi trust. Oh. Mi just a show yuh a example. Two time a run. But mi nuh understand why yuh a behave so aggressive. Just simple seh, sis, call di person. Mi a call him when time I reach out. A nuh call yuh fi call him, yuh fi check him. Right now, mi nuh even like deh yah so too long too, yuh know, sis and thing, but mi just waan reason wid yuh, yuh know, so listen to mi. Mi nuh waan yuh a chat to no man inna dis yah area, yuh hear mi? Tek mi words. Mi nuh understand. Weh yuh mean yuh nuh understand? Mi a put yuh pon yuh guard. Mi nuh waan yuh deh wid no waste man bout di place yah. But yuh can't tell mi who fi talk to. Weh yuh mean mi can't? Mi a yuh bigger bredda. But mi a big woman now, mi nuh child. Big woman, likkle woman, old woman, whatever yuh waan be. Yuh see anything mi seh, yuh a go work wid, yuh hear dat? Listen, mi a big woman now, I'm not a child, so yuh nah go tell mi who fi date from who nuh fi date. Sis, yuh see if yuh nuh listen to mi, Wow. A go problem. Problem? A go problem. Mi nuh waan yuh talk to no man inna di area. And mi a be serious when mi a tell yuh dis. But why? Yuh mean why? But why? What kind of bredda yuh be? Certain man. What, yuh waan mi fi deh wid? Mi a yuh sister and bredda, yuh waan mi fi deh wid, right? Sis, wait, what kind of argument yuh a bring to mi, sis? Yuh can't bring dem argument deh to mi. Yuh know what? Mi done talk to yuh. Yuh done talk to mi? Yuh come like seh a war yuh waan come war. Mi nuh waan war yuh, sis. Mi waan see best fi yuh, yuh see mi? Nuff man out deh a idle, yuh know, sis. Nuff man. And mi nuh waan nothing do yuh. Next yuh go know seh dem gi yuh belly, and man nuh, di girl seh a nuh fi him pickney. Weh yuh go do? Mi seh something to yuh. Mi ask yuh something. Why yuh inna worry bout di place? Because mi keep on a hear things. Rumors a spread seh yuh a man a things and shoot out and stuff. Sis, nuh worry bout dat. Just know seh yuh bredda good. No, dat nuh sound like yuh good. Tappy Nice, listen weh mi mean by nuh worry bout dat. Sis, listen to mi. Listen, mi haffi worry bout yuh, yuh know, because listen, if dem a waan yuh and dem can't catch yuh, a mi dem a waan hold on. Which no bwoy, sis, yuh mad. Sis, look pon mi waist. Look pon mi waist. Mi never seh, listen, mi never seh mi waan see yuh waist. No bwoy can't play wid yuh. Hey. Yuh nah go deh deh when dem a play wid mi. Mek di whole a dis a place a run red, man. Run red. Listen, mi seh something to yuh. Somebody, yuh need fi calm down. And yuh a move too pushy. Nobody a check mi. Nobody nah threaten mi, but yuh sure nobody nah check mi? Nobody nah threaten mi. No, nobody a come check. If nobody even a look yuh, tell dem seh yuh nuh waan dem. Yuh see mi? Yuh hear weh mi a seh? So mi nah hear yuh? But yuh a move like yuh nah hear weh mi a seh. Yuh need fi calm down, yuh a move too fast. Mi be honest wid yuh. Yuh a mi bredda, mi must can show yuh right from wrong. Sis, a serious time now, yuh see mi? Mi nuh even waan see yuh deh pon di road too much again. But wah dis? Weh yuh mean? If mi hot inna di street right now and yuh just seh, if dem can't catch mi, dem catch yuh, dat mean seh yuh haffi go stay a yard. That's the thing, yuh need fi cool down. Yuh need fi cool down. No, mi a some waste man. If yuh nuh cool down, yuh expect things will get heated and heated and people waan come offa mi. Yo, yuh know what, bredda, mi nuh even a bother long chat, yuh know. Yo, come go home. And mek sure seh yuh check dat pawn man. If him don't have di money, yuh tek him phone and keep dem. Yuh see mi? Know what, mi a come go up. Come go up now. Yuh waan come deal mi like seh mi a child. Now. Don't talk to mi so, mi a nuh likkle pickney. Sis, sis, don't mek mi raise mi hand offa yuh, yuh know, sis. And yuh alone can raise hand. So yuh have a gun up in yuh I want to give likkle girl and feel him a big man. Yeah, man, come go up and so go link to mi street. Mi nuh really like give out mi location, but yeah. Alright, a di side deh so mi live, yuh know. Right over pon Strawberry deh so. Oh. So, why yuh stop mi dis time? Yuh cyaan gi mi such a hard time. Mi tell yuh seh mi like yuh. Mi done tell yuh mi fi tell yuh, mi done tell yuh mi fi tell yuh already. Seh it nuh mek no sense yuh try because it nah go work. Oh, what problem? What problem? Alright. Yuh nuh like man? Yuh nuh love woman? No, mi like man, yes, but But mi ugly? The thing is, a mi bredda. Him nuh really want mi date certain and certain people. Yuh get mi? Him seh mi nuh fi look no man round di place because di man dem round di place a waste man. And Look pon mi. Mi is a hard working, look yah. Not because yuh have muscle. A cane mi cut wid mi grandfather. Mi a hard working youth. Well, that's nice. Mi work hard. And mi very kind. And mi Yuh look kinda humble too. Caring. Yeah, mi humble, mi nah tell yuh lie. So if even we a talk, yuh bredda not even haffi know. Seh, and if people get fi know mi, him probably change him mind. If him get fi know mi. Really, fi mi bredda? Him nah go change fi him mind, mi know him. People change dem mind all di while. Listen, mi nuh really want tarry round here so because, as mi bredda seh, nuh really want mi pon di road because di place around already. Why nobody nah come round? Dis a lane and a bad lane. Yuh see up pon di scheme deh? Everywhere bad. Nowadays, yuh cyaan trust nowhere. Nowhere yuh cyaan trust. So Somebody a threaten yuh? Nobody nah threaten mi, but mi just nuh want So why yuh so afraid? Nobody nah do round yah so. Mi nuh afraid. Di thing is, rain a come down and mi nuh want tarry pon di road. As mi seh, mi nuh want no loose shot go fire and mi go. That's di, just gi mi a number. Nuh deal wid mi so dis time. A one reason why. Just gi mi yuh number, man. Just gi mi. Yuh know, mi nah gi mi number. Mi a tek yours because mi nuh want yuh a piss piss mi phone and then mi go deh wid mi bredda. Mi go deh wid mi bredda and him go ask how call mi phone and next thing mi cyaan go lie to yuh. Tek mi number then. So yuh can text mi. And please save it as one woman name because gi mi, let mi save it. Let mi save it. Just save it as Thugger. No. A nuh woman name dat, Tugget. Or Tuggish. Sir. Or Tugita. Tugita. Bad man. Tugita. So, yuh alright though? I'm okay. Let mi introduce myself again. Dem call mi Thugger, but mi name Rushawn, yeah? Okay, nice, nice. What's your name again? Brittany. And dem call mi Brittany. Yuh afraid fi touch mi? Because mi nuh, yuh know, later. Mi will text yuh or call yuh maybe. Yeah, big up yuhself. Okay. From mi see yuh first time, mi a think bout yuh. Swear. Yo, sis. Mi nuh like how yuh place a run, yuh know. And mi hear something inna di street. Yuh see mi? Mi a hear yuh. Lean up, lean up. When mi a talk, yuh know yuh lay back. Yeah, so why mi cyaan lay back? Listen to mi. If yuh a talk, yuh talk. Weh lay back haffi do? Lean up from off a dat, man. Weh yuh haffi do wid it? Listen to mi. Yuh know nothing fi do weh yuh a go seh to mi. Just seh weh yuh a seh. No, why yuh behave like dat? Sis, a serious time now. Then mi nah listen, yuh fi talk. Yuh come like yuh forget weh yuh a go seh. Look out a yuh eye dem. So nuh look, mi a look out a mi eye. Mi eye dem shut. Dem look shut to yuh. Cyaan reason wid yuh more while, yuh know, sis. Cyaan, mi cyaan bother wid yuh now. If yuh a talk, yuh talk. Mi want di best fi yuh. So mi nuh want di best fi yuh too. Hear weh mi a seh. So mi ask yuh a question. Weh yuh call mi out a for? Because mi need fi go in back. Mi a try get on yuh, deh move like yuh a idiot. Yuh a idiot. And yuh move like yuh a fool. Yuh a fool? Talk. Sis, mi fi be fool. Mi street smart, I'm tell yuh. Talk. Yuh mek yuh bredda look like him soft. A dat yuh call mi out a fi argue? Mi nuh call yuh fi argue, sis. Mi come yah fi tell yuh something. Listen to mi. Mi a hear things inna di street, yuh see mi? Yeah. A want yuh have yuh guard up. My guard always up. Yuh a go back answer mi every chat mi chat? Mi nah go back answer, but mi a mek yuh know. Yo, listen to mi. Things a gwaan inna di street. Mi a hear seh if dem cyaan catch mi, dem a go catch yuh. Den a dat mi seh to yuh out deh so. A dat yuh seh to mi day before yesterday, yes, but guess what now? Mi want yuh lay low. Yuh see mi? Mi can seh something to yuh. Yuh and Parkland man inna war, right? Because it clear. Inna di street, mi a hear it. Yuh a lie to mi, and mi a hear back inna yuh street. Mi nah lie to yuh, sis. You are lying to me. Mi nah lie to yuh, and everything mi tell yuh. But a lie, yuh still a lie to mi, because when mi see yuh up deh so other day, mi ask yuh bout it, and yuh never answer mi. Yeah, yeah. Yuh seh everything good. Mi tell yuh seh if mi a lie to yuh. Listen to mi. Come on, yuh protect mi. Mi nuh want yuh know too much. If yuh know too much, dem a get rid a yuh. I'm tell yuh. But how dem a know seh mi know? Even if mi nuh know, dem a feel like seh mi know. So dem make sense. Also, one day yuh a reason with one a yuh friend dem and something slip out weh dem want hear. But a one thing, my mouth never slip. Tell her that. And mi a tell yuh this straight, if a boy or a girl try fi hurt yuh, mi a go murder that. Yuh know yuh brother nuh run joke with people. Mi know yuh nuh run joke and mi nuh run joke. Yuh a gwaan, mi have a bredrin weh fi come link, yuh see mi? And mi a go make him, him a go deh weh yuh deh. All time. Protect yuh, yuh see mi? And mi just want yuh just be cool with him, yuh see mi? Mi charge it like that, mi trust him. Him deh pon him way still, yuh know. And mi deh a wait pon. Mi even too want deh out for too long, yuh know. Yuh tell mi seh mi nuh supposed to deh pon di road and mi. Oh, bro. I pray. I pray. Yeah, man, thing up. If mi bredrin this, yuh know. Yo, mi sister this, yuh know, bro. I didn't know. Yeah, man. Hi. Damn. So what yuh name? If mi go protect mi, a Buss Head. Just know seh a Buss Head. Yeah, man. I mean, Buss Head, yuh see mi? So anything weh, mi, easy now. Yeah, move so like yuh know, if yuh deal with mi so rough, mi a call yuh, man. I seh mi help people. I mean, I seh, yuh feel like things soft, but hear what mi a seh still. We nah talk about that. Because yuh brother seh, yuh see mi, di thing hot inna di street, yuh see mi, so yuh haffi hear what man seh more while. Yuh see mi, so when yuh a do road, yuh go gi mi, yuh supposed to gi mi contact number. What yuh mean by do road? What yuh a talk? Seh yuh nuh go road. But yuh, how yuh talk about do road? Anywhere yuh go, man a go deh. Oh. So all if a man, mi a go check him money deh with mi. Yuh nah check no man, sis. What kind a man yuh a check? Sorry, bro. Yeah. Mi nuh tell yuh seh yuh nuh fi deh with no man. So it come like yuh think a joke mi did a run. Mi a run joke? Yuh can't trust nobody. Mi nuh like how yuh a deal with mi in front a yuh friend. Don't do that. Mi easy fi shame, remember that. Yuh know mi dark right now. Mi dark right now. Some bwoy fi, hey. Mi waan come go over. Please and thanks. Yuh a go go over? Mi ready fi go over. Alright, come on, mi a go follow yuh. Yuh cook? Yes, mi nuh must cook today, nuh Sunday. Oh. A Sunday today name, yuh know. Hold on, let mi talk to Buss Head. Yeah, Buss Head, come on. I'm ready. Mi seh, hold on, no man. Yo, bad bro. Yo, mi a seh. Yuh see if she even seh she nah go nowhere, want yuh keep a eye pon her. Fully. Yuh see mi? Yuh feel even better than GPS. Yeah, man, yuh know thing already. Once yuh shoot mi hand pon book, yuh know, I need that still. Yeah, bro, 'cause a mi likkle sister this, yuh see mi? Yeah, man. Nuh run certain joke. Yeah, man, yuh know thing already. So let mi get rid a certain bwoy. Yeah, we get some new thing from mi Danny, but mi mek yuh know what gwaan still. Yeah, bro. Mosquito bite, yuh know. Yo, sis, wait now. Yeah, man, bro, yeah, 'cause I nuh want to get rid a this thing, yuh know, 'cause it a jam, yuh know, bro. Yeah, man, mi mek yuh know. Brand new shits, man, want to know. Mi mek yuh know, bro. Yo, nuh seh a word, yuh know, bro. Yeah, man. Big up yuhself, yuh know. Yeah, yeah. And shot yuh number still. Oh, yeah, man. Ah, bro. Yo, come, go on, man. What do you mean, sir? Ready, bro. Sit down. See if we with bad dog. Wah gwaan? Afraid, afraid a road. Afraid a which road? Any likkle thing deh gwaan, mi afraid. That's why mi just lock in up a grandma. Bad man, yuh know seh mi can't tek yuh style weh yuh a gwaan wid from wah day, likkle go-go bad style. Yuh mean seh yuh afraid? Weh yuh afraid a? Yes, di man weh go rob mi a bad man and yuh go shoot him. Bredda, nuh idiot bwoy deh a worry bout, yute. Dem bwoy deh fi go suck dem madda, yute. Weh yuh a talk bout? Yuh can't afraid a dem bwoy deh. Yo, as a matter of fact to yute, yuh hold this. Yuh see, one time mi gi yuh this, mek sure yuh nuh afraid a no bwoy. Yuh hear? Bro, mi nuh waan go inna no badness, eh. Inna which badness? Yo, no pussy test, hold this. A dat mi mek yuh know. Yuh know how fi deal wid it? Yuh clutch back, one inna yuh head. Yuh squeeze di trigger and it fire. Yuh see mi? Hold this. I know weh yuh a do, bad man. Yuh nuh afraid a no bwoy, yuh hear? No bwoy. Wonder if yuh hear weh mi seh, bad dog. Yeah. Yo. Yeah, mi waan go inna dis because mi waan turn police, a mi dream. Bwoy, yuh a fool. Yuh come talk bout police. Police haffi license dis before wi use it. Wi nuh license dis before wi use it. Yuh hear? Nuh come tell mi nothing bout no police, bwoy. Yuh hear? Any bwoy dis. Any bwoy dis. Touch back fire and squeeze. Yuh hear? Wah mi seh, bad dog? Fire and squeeze. Clutch back fire and squeeze. No bwoy, yuh nuh mek shot yuh first. And if him shot yuh first, yuh mek sure dat nuh touch no dead spot. So yuh cover up yuh dead spot dem. Yuh hear? Bad dog, set yuh face better, bad dog. Yuh know wah dis inna yuh hand, yuh out a power dis inna yuh hand, yuh hear? No bwoy. Dat mi a mek yuh know, yuh hear? So weh mi a go put dis yah? Yuh nuh see weh mi just put fi mi? Put inna yuh pullover or yuh put inna yuh pants, bredda, and mek sure yuh watch off di turf round deh so and nuh fraid a no bwoy. Yuh see all a bwoy deh? Yuh see all a bwoy deh? Anytime mi hold a bwoy deh, anytime mi hold him, a problem inna dis. Yuh hear? Bredda, yuh gwaan and gwaan till one a unu dead, dog. And a dat mi nuh want, dat's why mi did tell yuh seh fi lef yuh alone. Cause mi and yuh see dem. Kill one a who dead? Di man a run off round a golf. Golf? Golf? Bwoy, yuh nuh hear seh mi a run off all around yah so, wah yuh a talk bout? Yuh seh come yah wid ammunition, dem come in and see yuh. Yuh think a no joke business a gwaan round yah so right now? Mi a go show him how wi play golf ball. Mi a go show dat bwoy deh. Yuh hear? Dat mi mek yuh know, youth, a nuh fraid a no bwoy. Hear, gunman? Yuh a gunman now, youth. Come in, wi a step pon di road. Wait. Come in, bad dog. A step pon di road, youth. Wah happen to yuh, bad dog? Yeah, good man. Man, I'm sponsor. No, mi nuh even want catch dem bother go over golf, yuh know. Cause yuh seh man dem a look fi yuh over. Bredda, easy, youth, easy, youth. Yuh come like a broke yuh man, broke mi voice, bredda. Yuh come tell mi bout golf man, bredda. Golf man, dem know bout my style. Wah yuh talk bout, dog? Wi a go inna mi spunsy, go drink and whole a smoke. Mi know seh yuh nuh too like smoking, but wi whole a one drink. Bredda, wi cyaan mek dem bwoy, wi cyaan feel like wi cyaan live wi life inna di streets, daddy. Wah yuh talk bout, gunman? Until man, dem a run di street red, wi a run red. Bredda, di same spot down so wi a walk. And if dem bwoy a run di street red, wi a running red too like di sun hot right now. Dat mi mek yuh know. Look out inna it. Just mek sure one inna it. Yo. Put one inna head inna bad dog. So mi reach him pan him turf. Yuh nuh even know, yuh know, dog. A long time fi yuh roll wid mi as a likkle bredda, yuh know, bad bro. A long time mi waan yuh roll wid mi inna dis, like, mi nuh too trust certain bwoy, yuh know, father. Who dem deh bwoy deh? A who dis a? Yeah. Who dat? A dat bwoy deh tek mi up mi sitten dem. Don't fear mi, yuh know. Do nuh mek it fear mi. Yuh mean fi di bwoy, youth? Oh, oh, calm down, man. I want to see you. What you not even can't chat? Calm down. Listen, cool down. I want to see you. Weh yuh a run so far? Listen, man, I want to see you. Don't miss, yuh nuh get shot dem. Which shot yuh a chat? But mi nuh hear no shot. Jesus Christ. I want to see you. Talk to mi now. Up here. Mi haffi a run. Come, come. Nuh go down deh so. Why mi nuh fi go down deh? Mi nuh advise yuh fi go down deh so. So wait, a yuh did a look mi other day so soft? Yuh hear couple gunshot here run and a tear down di whole place. Hey, go. We need to stay. Somebody, Jesus. What's up, so? Man like a yuh, mi nuh want. Alright guys, we reach to di end a di movie. But as yuh can see, this one is quite different. Mi a try go in other field weh mi a show unu more in depth a wah a gwaan. Yuh understand? Because this channel overall is about reality things, things that are happening in the real world. So, mi just go on this and mi want unu comment unu honest opinion down in the comment section, because really try fi do that one a different, even though we might put one or few expletive inside of it. Sorry about that, but we just try fi do it different. Yuh understand? If unu get weh mi a try explain. So this story is, as yuh can see, adopted bredda getting in trouble while a man, a bredda weh care fi him, put himself inna trouble. So a so di war start, if unu can really realize from di movie start. Unu see that mi get inna trouble, mi go call mi bigger bredda. But we a nuh really bredda. I was adopted. So, mi nuh know if unu, that explain it, so unu must fully understand. So, a story, we a go try carry it to part 3 or so. But mek mi know if unu want a part 2 quick as possible, so we can work on it. Because this movie, it was supposed to release from way back when, but through we kinda focus on some other things and dem thing deh kinda get in our way. But now we kinda get back on track, yuh know? One likkle thing deh a gwaan, so we kinda breeze off we mind a bit. Yeah, so we get back on track now and we a try give di movie dem weekly. Again and again. So, as mi did seh inna di intro, if yuh out there anywhere deh and yuh waan donate to flight money, just hit mi up on di number on di screen and we will tell yuh what and what. Alright, so if yuh have even a $50 can donate, we really appreciate it. Right, as mi seh, di flight December, but now di flight dem cheap, cheap. Yuh see mi? So we a try get di flight money from now. So if yuh out there and can donate, hit mi up on di number pon di screen, 804-5738. Yuh understand? And fi everybody weh been a support Thugger TV, stay over yah. When we been put in enough work as we used to fi mek unu enjoy unuself, unu still deh a wait pon mi fi post. Big up unuself. To di loyal fans dem, memba, big up unuself. Thugger seh dat. See mi? Alright, big up unuself. Welcome back to Thugger TV, and this movie is called Unfriendly Mind. So mi want unu watch this to di end. Watch it to di direct end and tell mi if unu want part 2. Although we a go on a part 2, so unu just haffi stay tuned. Comment unu honest comment down inna di comment section as always. And yuh know, like, share and subscribe. Tell a friend fi tell a friend fi come over Thugger TV and bless up unuself. son? What you doing? Yeah, see mi a go a school, yuh know. See mi ketch a bus. Alright, gwaan a school, tek in yuh education, be a good student. Yuh know seh mi always a go mek yuh proud. Already, mi a go do yuh right. Stay out of bad company. Tek in yuh education. But Daddy, a one friend mi have weh mi par and him nah do nothing bad. Him a do school work like a mi and him a focus. Memba weh mi tell yuh bout friend, yuh know. Stay far from dem, yuh know. Memba weh friend do to mi. Di only friend yuh fi have a yuh book. But Daddy, him nah do nothing bad. Him a do him school work just like a mi. Yuh hear mi seh, sir? Stay out of bad company. Alright then. But nowadays, mi a go a class, mi haffi a borrow people laptop and something. And mi kinda get annoying, and some a di time dem nuh even waan lend mi. So mi ask yuh if yuh did coulda get, see if yuh get one laptop fi mi. 'Cause yuh know seh a college a nuh like a high school, weh mi can go a internet cafe. When dem gi notes, mi haffi tek it deh so, and if mi nah get it no other time. Bwoy, son, yuh know times kinda hard, and a mi alone, but God will provide. But yuh know, mi a go see weh mi can do. So gwaan a school and be safe. Tek in yuh education. Alright, Daddy. See yuh inna evening. Alright. Alright, be safe, son. Alright. Stay out of bad company. Alright, Dad. Alright. Bwoy, Father God. Mi alone now, mi nuh know weh mi a get it from, yuh know. But Father God, send somebody fi open a door fi mi, so mi can get a laptop fi mi son. So mi can be proud of him. Alright, Father God. God on time. Why pure rain a fall, all di homework just, mi nuh think mi done it, but mi think mi do enough. When mi go a class, mi think mi can finish it before mi start everything. But yuh nuh care fi yuh bag, weh yuh bag deh? Yuh know dat school ting nuh go, bro. Mi nuh really deh pon dat, yuh know. But yuh fi carry yuh bag, bredda. Dawg, yuh can just use your book, bro. My book? School, no, yeah. How yuh a get fi use my book? Yeah, yuh a go lend mi it, dawg. And mi have mi phone, bro, so, yuh know, can just take, no. Come on, before yuh run, come on. Umbrella, weh yuh a go right now? Yuh a go? Yuh know seh mi waan go check a one B, bro. And mi a seh forward. Yuh a check? Yuh nah go study? Bredda, study nah go nowhere, dawg. I want exam. Bredda, yuh better yuh go home go study, dawg. Dat girl deh probably a study her yard right now. Weh yuh a go check her? Watch yah now. Mi waan link di B, dawg. 'Cause mi rate her. Memba seh yuh a bright bwoy, yuh nuh really haffi study, yuh see. Come in, bro. Haffi study. Dis a exam, yeah. A di first exam, and mi cyaan, dis a, mi father a work hard, yuh know, bredda. Yuh might be nuh have it hard, 'cause few people dem deh a foreign. My father haffi a hustle and a send mi go a school, and mi haffi come help him out. So yuh cyaan deh deh now and study. Mi haffi go home go study. Nah, watch yah now, bro. One, dis one time, dawg. How long yuh a go stay? Nah stay long. Mi just a go check her fi something. Nah tan long. Nah stay long. Dis one time mi a follow yuh, mi nah follow yuh back again. That's why yuh have a dawg. Alright. Bwoy, weh yuh a come from this late? Mi did follow mi friend go collect something down a Cardo Park. Bwoy, weh mi tell yuh seh bout bad company? Yuh see weh dem do to mi already? Wah happen to yuh? Yuh nah learn? But Daddy, mi tell yuh seh mi nuh know bad company. Mi nuh tell yuh. And a just mi just follow him go collect and it tek up some time. Mi nuh know seh mi did a come back so late. Bwoy, dem have a saying seh, yuh know, who cyaan hear a go feel, yuh know. But next time this happen again, yuh nah go come inna this house yah. Sorry, Daddy. Alright. Chris! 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 A wah gwaan, mi neighbour? Even mi nuh mean fi pass inna yuh business, but mi hear yuh a shout out fi yuh bwoy a while ago. Wah him do? Yuh mean fi tell mi seh yuh deh way over yuh yard and hear mi and mi son a talk bout? No, nuh over mi yard mi did deh. A down deh so mi deh a rake up yard and mi hear it banging, so mi think a fight yuh and him over yah a fight. No man, a nothing like dat. Him just come home late and mi a talk to him bout it. A wah, cah mi swear think a fight unu over yah a fight. Anyway, mi know seh yuh a Christian, but yuh nuh dream nothing weh yuh can tell mi seh mi can buy inna cash back. Mi tired fi broke. Mi waan win if a even $1 million. Memba seh mi a Christian, yuh know, and mi nuh deal wid dem ting deh, yuh know. Alright, mi a come walk over. I mean, mi a go just rake up di yard. Later. Alright, mi neighbour, be safe. Evening, son. How's everything? Yeah. All is well otherwise, though. How is school, your school and things going on? Well, school a go good so far. Mi just a gwaan wait till exam day come, yuh know, next month. Not too far. Mi just a gwaan study. Mi just anxious and a worry, 'cause mi nuh know if a wah study dem a go put pon di exam, because dem kinda change everything, yuh know. Wah wi study and wah dem a go give, dem a go give some different something. Sometime dem have a similarity, look, weh wi can understand, but a just dat mi a worry bout. Dat part deh. And a mi first exam. Mi haffi do good fi mek yuh proud, and just dat mi a worry bout fi now. Well, mi proud a yuh, yuh know, just keep focus on di school work and stuff. And yuh know how di school ting set, dem a go give yuh a likkle bit a different, different stuff. Some a di tings dem a go be similarity, but some gonna be kinda different, 'cause dem nuh want you guys to have it easy. Yeah. 'Cause when unu pass dis test, it mek unu be to another level. Yuh know seh it nah go easy, but mi haffi give it mi best, because first exam, and mi try mi best, even though mi nuh have no laptop, mi try mi best to get every single notes that's there possible. Every example, everything mi write down. All when di teacher a talk and she a go through some something, mi write down notes, mi tek notes a every single ting, so mi nah miss out pon nothing. Even though mi nah go a no extra class or nothing, but still a tek mi notes dem and come home and study dem. And some a di time it worth it, 'cause she ask back some a di question dem most a di time, even though she nuh tell wi seh fi write dem down. But I give mi best. Yeah, man, that's all yuh haffi do. Just keep di focus. Yeah. And everything will be alright. Yeah, man, next ting to dat, yuh know. From weh day mi a look into fi get one job over di college. Mi hear dem seh dem have landscape, dem have electrician. Mi nuh know nothing bout electrician, but mi know bout di landscaping, haffi cut and trim up trees and dem something deh. Mi coulda apply fi one over deh and get some likkle extra money pon di side. But mi did seh mi a run it through yuh first and see wah yuh seh. Mi understand, yuh know, mi son, but right now, yuh focus is right now is pon yuh school work. It good fi have a likkle job fi can help out certain situation, but right now, it best yuh focus pon yuh education and stuff. And more education yuh have, subject and stuff yuh have, yuh reach far in life and stuff. So just focus pon yuh. But Daddy, mi waan can help yuh out too, and mi know seh It been hard pon yuh fi a gi mi crunch money every day. And a nuh every day yuh go, yuh sell something. And a nuh every day. And some a di time like yuh a borrow. Mi know yuh nah go tell mi, yuh know, but some, yuh see, a wah mi see, like yuh a borrow, borrow. And it kinda hard fi yuh pay back some a di time. Yuh understand? So, mi waan can help at least 3 day out a di week. Mi can help and send myself go a school, buy lunch or help with grocery or something inna house. Wi nuh even have nothing, because wi nuh have no TV, a just one likkle phone that mi auntie send down. Wi not even have no internet, and when mi go a school, mi get free internet. So mi waan can help out. Bwoy, mi son, right now education a di key, and mi understand weh yuh a try fi do and stuff, but right now yuh exam a come up, and mi want yuh more focus pon dat. Helping mi can come down di line. But mi really waan get a work, yuh know. Yuh wouldn't understand. Yuh wouldn't really understand. Mi really waan help yuh daddy. And look, mi know mi soon done college and everything. Mi know mi soon done and can get a good work and help yuh di right way, but mi just haffi wait, as yuh seh, and focus pon mi exam. Yeah, no. Anyway, yuh haffi run it through mi first and stuff. But right now, mi a go pon di road go see if mi can mek a ting happen. Yeah, man. Alright? If yuh mek no, yuh can buy one credit, yuh know. Alright, mi handle dat fi yuh and stuff. Yeah, thanks. Alright. Mi dawg, wah gwaan? Deh yah, man, wah gwaan? Deh yah, yuh know, dawg. Mi seh, yuh know, mi go touch pon di pier and chill. Weh? Pon di pier. Pon di pier? Yeah, wah gwaan over deh? Nothing nah gwaan. Just a go chill, dawg, yuh know. Yo, mi nuh even deh pon di IG movie, man. Yeah, di man, dawg. Follow nuh, bro. Remember seh yuh a mi bredda, yuh know. Can't lef mi so, bro. Alright, mi go forward. Ah. Yeah. Looks. Figures. See, Icy Man, Snowman, Ginger Man, no curtain, no window, no door. Get come inna di store, see dem yah? Fresh and crunchy. Ready, ready, up. Straight pon di border. Wah gwaan, mi G? Yeah. See it yah, see chips and ting yah. Flan chips, Wrigley's, chocolate, figures. Still. Eh, so wah gwaan? Buy something, mi G? No, a nothing, yuh know, but can hold on for one. Alright, respect, mi G. Alright, nuh seh alright. Alright, manners and respect. Keep moving, store. No curtain, no window, no door. Come inna di store. Get weh yuh want right here. Up. Level up. Chips. Hello, good day. Welcome to Fusion Bites. What can I get you? Just mi come up, sir. Yeah, man. Just a regular. Alright. 400. Here's your change. Have a nice day. Sit down over here, sir. So, yuh nuh start study yet? I know. Yuh nuh study? Bro, yuh nuh hear nothing bout di study. Remember seh my people deh rich. Nuh haffi do dat studying ting deh. Yuh have it easy, yuh know. Mi tell yuh before, mi have it hard. Mi haffi get up morning time and mek sure seh mi reach a school. Everything mi haffi focus. First ting mi father tell mi seh, focus pon school. And if yuh nuh focus, Mi know seh him waan be a proud of it. If yuh parents nuh waan proud of yuh, my parents dem proud of mi. Dem seh mi look plenty. When mi name, yuh know dat. Every man know mi. Mi know seh everybody know yuh, but mi haffi come and tek care of my father, 'cause my father a get old, and every youth can go out deh and deh work and so. I know my father hustle. Yuh know, if yuh know man, if yuh never see. Yuh see, man. Think it. Yeah. I think yuh ever see mi. But him sell night street, like banana chips and hustle. My father. How much time mi go town and come back, mi alone do it. Most of the time. Bredda, mi nuh come yah so fi hear bout dat. Come yah so fi have some fun, yuh see. So tek dat studying ting. Mi a go a bathroom and come. Yeah, di bro, nuh do dat, man. Drink fi yuhself, yuh know. A true mi did waan full up di back. Ah, so. Bad, though. So wi deh pon different, different school. Yeah, different. Yuh done know my style already, bro. Party, gyal, yuh see mi? And yuh know seh mi live wid mi grandfather, so yuh know seh more while deh pon di road. Yuh can't forward ting, yuh know. How dat so? So I seh yuh live? Yeah, dawg. A modest life. Yuh a go a school? Modest life, bro. 'Cause yuh can't just get up and a study, study, study every day like yuh bredda. Yuh mad out. Haffi live life likkle. So yuh seh. Who yuh see study mad? Nuff people mad, bredda. Look pon dat man weh build light bulb. A mad dat man mad out. See, yuh waan dat reach, bro? Mi nah study dat hard, mi just a study when it necessary. Exam a come up, so it necessary right now. Alright, watch out. Yuh can do everything, yuh know, but see my study, yuh know. Yuh just waan drink, drink, drink every, yuh know. Bro. Mi see it then. My father home. Mi haffi go. Yo, weh yuh a go, bro, now early? Mi haffi go. No, mi father ketch mi. Ah, do yuh ting. Yuh nuh know seh mi deh pon di road. Ah, wi connect. Mi link deh, yeah? Wi connect. Alright. Bwoy, wah a gwaan, mi son? Thugger, wah a gwaan? Father God, help mi out, Father God. Wah a gwaan wid mi son, Father God? Come here now, mi son. Oh, Daddy. And yuh fi tell mi wah a gwaan. Cause mi come out deh pon di veranda come see yuh out deh black out. And den mi put yuh in yah so. Wah a gwaan? Yuh tell mi. Weh yuh a come from? Over here, mi did go link up wid mi friend. And from mi a come back, mi just feel weird. Mi nuh know wah happen to mi. Yuh see weh mi tell yuh bout these friend? These friend and company ting? Dat's why mi tell yuh go a school, yuh know. Mi nuh know nothing bout no friend, Daddy. Mi nuh know if a feel mi nuh feel good. A nuh nothing bout no friend. Mi tell yuh seh when mi lef and a come back home, mi nuh feel good. And mi head a hurt mi. Mi not even remember what, from mi reach pon di veranda, mi not even remember what happen. Mi just lock when mi a reach, mi hold on pon di something, mi just drop. Mi nuh remember nothing from dat. So how long now mi black out now, Daddy? From 5 o'clock and now a 9 o'clock. So long? Weh yuh drink? Only ting mi drink a one can water and mi buy it wid di money yuh gi mi. Den, but nobody nuh gi mi nothing fi drink. Yuh sure dat a only ting yuh drink? Yeah, dat a only ting mi drink. Mek sure, yuh know. Mi head a hurt back. Mi head a hurt. Mi go lie down. Alright, mi a fix some tea, yuh know what I mean, right fi yuh inna di kitchen. Alright den. Alright. Yo. Why, pre-bread? Yeah, man, wah gwaan? There I am. Nice time. Bro, mi a tell yuh, from mi lef from di bar, mi nuh know wah gwaan, but mi just feel sick. Eh? Mi all black out, drop down from di veranda, and mi father haffi tek mi. Because yuh study too much, man. Yuh study. Yuh think a dat? Yeah, man. Brain waan rest. But mi head a hurt mi from dat, mi head a hurt mi. And mi father mek tea gi mi and stuff. But a dat mi really call fi. Mi never ask yuh fi carry one project fi mi tomorrow, cause mi nah go able fi go a school. Ah, but how mi a get dat? Yuh nuh know weh mi live? No, sir. Oh, forget seh wi did move from Kempton. Tomorrow, mi go call yuh and tell yuh which part fi meet. Yuh know John Town, right? Yeah, man. After yuh pass John Town, yuh reach Ancho. Yuh know weh deh so be? Yeah, dawg. Just tell di taxi man fi let yuh a Ancho. Ancho, yuh just stay out deh so, and mi walk come out deh so tell mi. Ah, yuh see seh yuh see, cause yuh a mi bro, mi a do it fi yuh. I seh a word. Alright, respect, yeah? Yeah, dawg. Yuh move like yuh nuh know di place, sir. Nuh know round dem place yah, dawg. A bare bush round yah so. So just carry dat fi mi here, cause it very, very important and a good one weh mi need fi carry, yuh know, cause fi true mi nuh have no laptop, mi haffi a write, write, and haffi know seh mi haffi mi bwoy laptop a school and mi class. So it did tek a likkle while fi mi write out di whole essay, cause mi type up it pon di laptop, but mi haffi write out it back inna book. So it tek mi a while. Yeah, man. So just carry it fi mi, yeah? But wait, yuh suppose to a sleep, dawg. Mi nuh understand wah a gwaan yah so. Wah yuh mean, mi suppose to a sleep? Mi put a molly pill inna yuh drink, dawg, so yuh suppose to a sleep up till now. Wah? Yuh a mad? Mi bumbo, bredda, bredda, mi go home and mi drop down pon mi veranda, black out. How yuh fi do dat, bredda? Mi father a ask mi wah happen to mi youth. Bredda, mi just did a try help yuh, dawg, fi get some rest, bro. What kind a rest? Yuh need some rest, bro. Mi just did a try help yuh, bro. Never know seh yuh did a black out, bredda. A first mi a hear dem ting deh gwaan. Bredda, mi black out pon mi veranda, mi father haffi come tek mi up, yo. So, bredda, yo, don't even know wah yuh do, bredda. Just carry di book fi mi. A seh yuh a gwaan, dawg. A just some rest mi did waan yuh get, cau yuh a study too much. So mi a carry in project fi dis man, fi him get more grade than mi. Nah carry nothing. Well, it a rain, yuh know, but yuh know, sun or shine or rain or anything, yuh know, we haffi go pon di hustle, yuh know. Yeah. Why, today is a nice day. Yeah, man, good. Yeah, man, give thanks to di Almighty, yuh know. And yuh mek it go on, yuh know. Get a good money fi yuh, yuh know. Yeah. So yuh got yuh lunch money fi tomorrow. Oh my God. Yuh know, I wanna say no, yuh know. Do it for us today. Yuh know, yuh mek money can give mi fi go to school. Yeah, man. But mi nuh think mi a go to school though, cause mi head a hurt mi. Bad, bad serious. From morning mi drink one cup a tea, and mi did good. After mi mek a cup, mi mek one next cup a tea. So probably Tuesday, if mi feel better, go to school. If mi bring in a project though, so mi ask somebody fi bring in fi mi. Who is that somebody? Yeah, mi friend. Him bring in fi mi. A just one book. One book. Mi ask him already, him seh, mi a go meet him out a road wid it in di morning. Alright. So him can carry mi. Alright, relax and get some rest then. So everything alright though? Everything alright. Just give thanks to di Almighty, mek a way fi we today. Yeah. And stuff. And coulda go out deh and mek money. All a dat too, yuh know, but yuh know we haffi give thanks as day goes by. Hold up, sleep. Alright then, mi son. Go and relax. Mi a go go inna di kitchen, go and fix something fi eat. Alright. In di meantime. Yeah. Nice store, see it, a get yuh all di sort. Fresh and crunchy pon di block. Hustling a gwaan. Wah gwaan, mi son? Wah gwaan? A go school, yuh know. Bed, Daddy seh mi a come collect yuh out early dis morning, though. Early bird get di most worm, yuh know, so yuh know yuh haffi deh pon di hustle early. But yuh know, nothing nah gwaan, but yuh go still. Yuh know, nothing nuh really a gwaan early in di morning. Don't do dat, Daddy. Yeah, man, a dat weh mi mek from morning, man. So, yuh haffi mek it work. It's not like a one of my favorite one, too. Yeah, hold up. I carry a bit of food in my bag. Alright, mi son, just be safe. See yuh later. See it, come inna di store, moving store. Three bills from morning. Wah really a gwaan? Father God, send something my way. See di store, yuh nuh crack no window, no door. Come inna di store. See di moving store, yeah. Come inna di store. Right, yeah, come through, come check out di store. No crack, no window, no door. Even so, mi a go. Easy. I just a come back off the road, you know. So. Things kinda hard, yuh know. From mi gain di lunch money dis morning, bwoy, nothing nuh gwaan, yuh know. Till mi a walk come home a while ago. See if mi coulda mek a money pon di way coming up. But mi nuh know weh wi a go have fi dinner tonight and stuff, but mi have likkle flour in deh. So, yuh nuh mek no money at all from morning? No more money from mi gain di lunch money from dis morning. Nothing at all. Nothing more. Times kinda hard, yuh know. And yuh know how it is, yo. That's why it's a reason why mi get work. Oh, mi nah got food tomorrow. Well, mi suppose to get one likkle money, yuh know, later on, so mi see weh can gwaan. Mi can go a school. Hope yuh can go a school tomorrow. 'Cause yuh exam a come up, yuh know. And mi nuh want yuh miss out pon dat, mi want yuh get good grades and stuff. So, so yuh seh fi deh flour? Yeah, if likkle flour deh deh, yuh can nearly fry some flour and things. Alright, I go look bout it. Yuh hungry? Yeah, mi kinda deh hungry and things too, yuh know, so. And I go see if mi can fry it too. Alright. Di lime tree out deh, yuh know. Alright, mi a go pick two lime out a door and then fry flour with it. Alright. Yeah. Mi a come in then. Bwoy, Father God, can open mi door, man. So mi can help out mi youth. 'Cause yuh know him is a bright bwoy, yuh know. Father God, open dat door. See, him all even waan help mi out di other day, waan go look a likkle work and stuff. But him education come first. Father God, open dat door fi us. Yo, a wah dat yuh a walk wid inna yuh hand now, like? Yuh know seh a professor gi mi it, and him seh him nah tell mi a wah in deh, and mi a ask him a wah in deh. So, mi fraid fi pull it, 'cause mi nuh know wah in it. Wah yuh mean yuh fraid, bredda? Pull di something and mek wi see wah in deh. A wah deh pon di paper, dawg? Yes! Yes, thank yuh, Jesus, thank yuh. Mi get yuh scholarship, mi get university scholarship, dawg. Thank yuh, Jesus, thank yuh, God. Jesus Christ. What? Thank yuh, God. Yo, mek mi see dis. A scholarship, dawg, a scholarship. Dawg, mi a tell yuh seh how long mi, thank yuh, God, dis a breakthrough, yes. Then how dat man get scholarship, bredda? And mi not even did carry in him project. But all inna fi him mind, him think mi a go mek him go pon dat. Him mek a sad mistake. That's why mi pray every day, youth. Mek mi put it back inna dis. Swear, bro, mi father a go proud a mi, bredda. Thank yuh, God. Thank yuh, God, fi dis opportunity. Yuh father. How am I? That, bro, mi good, man. Yuh nuh happy fi mi, dawg? Yeah, dawg, mi happy fi yuh, dawg, but mi forgot seh mi have something inna di town fi buy, yuh see it? Oh, yuh buy something? Mi a go home. Yeah, dawg. Mi haffi tell mi father di news, yeah, dawg. Daddy. Daddy. What happen, son? Daddy. Daddy, mi get one scholarship fi go a foreign university. What? Bwoy, mi proud a yuh, mi son. What? Daddy, right now, mi happy right now. So what happen, son? Oi, see it deh. Bwoy, yes, mi son. Happy when mi get it. Bwoy, mi proud a yuh. But so mi tell yuh, God and time. God and time. Time, see it yah? Proud a yuh, mi son. Bwoy, I wish mi coulda bring yuh somewhere nice. But mi son, a God and time. But mi glad yuh get di scholarship. Mi proud a yuh. Proud a yuh, mi son. Really, really happy right now. See, yuh know seh I really like it, yeah, man. I like enjoy myself, but when di time right, mi just have to stay focused, same way as I seh, and put mi head towards my book. And focus and stay out a di friend and company thing. No, man, mi understand weh yuh seh, Dad. Mi nuh no friend and bad company. None a dem something. Just have to focus, bwoy. After mi seh, mi nearly get heart attack when mi get di letter. Bwoy, mi almost catch one a mi and come up here and tell mi exactly weh happen, son. Right. Mi proud a yuh. Yes, just keep up di good work, hard work. Yeah, man, Daddy. Yes, mi son, mi proud a yuh. Thank you, Father God. Yes, God and time. Father God, yuh never fail us. Only thing mi need fi do now, I just pass di exam. That's di only thing. Pass di exam. Just keep focus, mi son. Di laptop a hold mi back. But God and time, I just seh, Daddy, so yuh try and see mi get one and everything, but I appreciate everything yuh do fi mi. Yes, let's go inside and go have. Alright then, mi a go and finish fix dat bathroom lock here and stuff, alright? Alright then. So mi see. Yes, Father God, mi proud a mi son. Get him scholarship. Okay, that. Yo, wah gwaan? Yuh know seh though mi can't, no, mi nuh waan go a no party. Mi just waan build back a mi head, dawg. Yeah. Cause if mi can't, if mi come out today now, yuh a go put something different inna mi drinks. And mi can't bother wid dem something. Mi just a go stay a mi yard. Yeah, mi good when mi deh, man. Alright. Just be safe. Alright. Weh yuh waan go celebrate? Mi good when mi deh. Alright, thank you, God. Ah, thank you, Father God. Go on a beach, man. Yes, mi son, there, having a nice breakfast this morning. It might not be as good as we want it be, but, you know, down the line, we're gonna start eat some lobster, steak, ackee and saltfish. Well, Daddy, yuh know mi nuh like bulla, but I have fi, yuh know, and I have fi eat it till better days come. Because mi know seh one day down di line, wi a go laugh offa dem a days yah. Wi a go laugh, laugh. Yuh see? Mi get di scholarship, so everything alright soon. Mi see yuh inna Iron Bird. Yeah. Taking it to another level. Yeah, man. One day this will all be a memories. Yeah, man, Daddy, but all dem mi go pon di island, mi just a dream. From mi get scholarship, mi just a dream, yuh know. Yeah. Mi deh pon di bird, Iron Bird, a go way over foreign. The United States. Welcome to that era. Mi a go mix down yah though. A opportunity mi a go find, yuh know. Yeah. Better fi two a wi life. Yeah. Better life wi a go have. Proud of you, my son. Proud of you. But mi go deh, mi tek in mi lesson dem, everything, come back down yah. Probably yuh can come up too. Sure. Yuh never know what can happen. Nobody nuh know what di future hold. And mi never know seh mi did a get it. Mi did sure seh mi have a possibility fi get it, but mi never know seh mi did a get it out of all person. Because di whole school and dem pick two two out of each class. Yeah. So, mi never, mi surprise when mi did get it. I know mi happy see yuh, man. A di hard work weh yuh put in and stuff, yuh see mi? So, yeah. And it paid off. And mi proud of yuh, mi son. Yeah, man. By di Almighty guidance. Yeah, man, I will pray too. Yeah, everything will be in time. God and time are di greatest thing. God and time. Yeah, nothing happen before it time, yuh know? Mm-hmm. Just haffi tek one day at a time and stuff. Yes, man. Good morning. Di project. But mi did send it in. Mi nuh understand. Check back again, man, and see if yuh see it pon yuh desk. Yuh sure, miss? Alright. So, what happen, son? What problem? A nuh nothing important. I just, I put down dem. A nuh nothing important like that. Alright. Look at him, 'cause I understand this. How mi project haffi go in? Hello? Yo, yuh did carry on mi project? Yuh sure yuh carry in it? Because di professor call and a ask mi fi it. Seh how mi nuh carry mi project all now. Bredda, this is a important project, yuh know. Mi nuh carry in this and mi cyaan do mi exam. So yuh sure yuh carry in it and put it pon di, what yuh seh? Yuh put it pon di table? Mi tell yuh fi give di teacher it. Oh, boy. Mi nuh know, it look like she nuh see it. Yuh sure yuh put it pon di table, yuh seh, right? Alright. Chris! Chris, oi! Hey boy, weh yuh father deh? Yuh know seh him nuh deh yah though. Him, like, him gone pon di road. So yuh have di door open so, yuh nuh afraid a mosquito? Yes, so mi siddung. Oh, so yuh a gwaan good inna school though. A bare bones yuh father a go so morning time when him a pass yuh so. Yeah, mi a gwaan good inna school. Yeah, yuh haffi gwaan good. Mek sure seh yuh mek yuh father proud and yuh probably can come work up a hospital wid mi too. Neighbour and neighbour a work a same place. Oh, mi nuh work inna hospital. Mi a go foreign go turn American soldier. Mi get scholarship fi university and mi soon gone. Mi just need fi do mi exam and mi gone. So, a dat yuh come up yah for? No, nuh really dat. A yuh father mi come to, but like how him nuh deh yah, mi a come go back over mi yard. Tell yuh father seh mi did come check him, yuh hear? Alright. No problem. Son a go proud a mi today. Wid him laptop. Wah gwaan, son? Evening. Why yuh so look so tired today? True mi wake up early dis morning, man. Mi write a whole heap a notes today. All dat. Think what yuh been dreaming about and been asking mi about. A laptop? Yes. Yuh been dreaming about and asking about. Really? Yes, see deh, check it out. Jesus, right before exam. Let me get. Yes, mi just get it from Courts, yuh know. Courts? Courts, so mi want yuh tek good care a it. $10,000 a month. Yes. So mi want yuh mek sure yuh tek good care a it. Thank you very, very much. Mi want proud a yuh and things, yuh know. So keep up di hard work. Daddy, thank you very much. I swear. Yeah, man. This did really needed because today, di amount a notes mi haffi write from somebody laptop. That's why di reason why mi drop asleep a so. Mi tired, di amount a notes mi haffi a write, right, and mi eye dem a burn mi. Di amount a notes mi write off. So this real God, di really God on time. God on time, that's all I say. I really appreciate you, man. I swear, alright. All di charger and everything. Everything deh in deh. So just tek good care a it. Proud a yuh. I go school tomorrow wid it. Yeah, yuh a mi one son, yuh know. So mi mek sure anything yuh want, mi mek sure yuh get it. Mi understand dat, yeah. Alright? Really, so mek mi proud. Really so mek mi proud a yuh. Appreciate it. Alright. Yeah. I will plug in and see if we can set up. Alright. Yes, mi son, congratulations. Yeah, Daddy. Yuh good? Go celebrate. Alright. And be long one, proud and stuff. Mi see yuh drink all di while. Yuh know. Yuh mek sure yuh proud, yuh know what I mean? University. Yeah. Yeah, man, Daddy. Yuh know what I mean? Proud and stuff. Yeah. Just give mi some now, man. Yuh know what I mean? Congratulations, university time. We're proud of you. Yeah, man, to success. Successful. God on time, God on time. University time, yuh know? Nice. Yes, mi son. So, just be vigilant. Yeah. Yuh always guidance towards yuh university. Just tek yuh time and pack yuh things dem. So when yuh go cross, mek mi proud. Yeah, man, Daddy, mi a go mek yuh proud because yuh always a gi mi good advice and yuh always a keep mi brain focus pon what matters most. Yuh understand? So, when mi go over deh, man, mi a go do everything as yuh seh. Cause a nuh nothing bad yuh a tell mi. Just stay focused, stay vigilant, vigilant, as yuh seh. Stay out a bad company. Just watch mi back. And mi good from deh, so just a 1 year course mi have, so a go done inna blink of an eye. Yes, and then yuh get all di good job yuh want to be. Yes, yuh want to be a soldier? Soldier you shall be. Yes, Dad. Alright, mi son. Alright. Celebration. Celebration time. Thank you, God on time. God on time. Man, Daddy, one thing mi need fi find though, A ticket money. Ticket money. Nuh worry bout nothing. Mi a go mek everything happen. Cause mi a go deal wid di town bus dem. A morning time. So, and yuh have 2 weeks. Mi a go tek care a dat. Anywhere is a will, is a way. Alright, so, then. Remember, God on time. So just have faith. Cause him seh, everything. When mi go over deh, him a go gi mi somewhere fi stay, him a go gi mi clothes and food. So a just di ticket, man. Alright, no worry. And mi a deh pon di campus, so everything alright. Everything. Alright, just mek mi proud a yuh. So a just di ticket money a worry bout. Nuff money though, yuh know, Daddy. Yuh know seh nuff money. Yes, mi son. Mi know weh a gwaan, but mi son, just believe inna mi. God on time, mi seh, yuh see everything else yuh want, mi pull through, just believe inna mi. It a go happen. Alright, Daddy. Nah go fail yuh. Yes. Just a be patient and see. Daddy. Yeah, we go down di road deh. So, celebrate likkle bit, cause rest a pickney dem weh get di scholarship fi go a university, dem do mi, so we just a go spend off 15 minutes and come back. Don't stay out too late and don't drink too much. Be safe. Alright, Daddy. Alright. Alright, go and go have fun. Alright, Daddy. Enjoy yourself. Yeah. Deh a go and chill while I release. Don't mek no phone call. Yo. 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 Yuh hear mi? Yeah, mi a hear yuh. Mi reach up pon di area, seh, which part di party a keep? Yo, just wait deh so, bro. Mi a come meet yuh. Bredda, how long yuh a tek? Mi nah tek long. Just gi mi about, go home early, yuh know. Just gi mi 2 minutes, bro. Mi soon reach. Alright. Yeah. But dis a man a dem man and mi fi go home early. And dis a man a tell mi 2 minutes and a go to 1 hour now. Hello? What? Mi son get stabbed? Mi a come right now. Father God, weh really a gwaan as mi son get him scholarship fi go overseas, Father God? Wah really a tek place, Father God? Wah coulda do dis? Wah coulda mek dis happen, Father God? Chris, wah yuh a do up here? Bwoy, mi deh yah, mi come, mi son get stabbed. And mi hurry up and come up yah. All now mi nuh hear nothing. Yuh son get stabbed? Yes. But yuh know seh mi hear dem a talk bout some young bwoy weh get stab, but mi never know seh yuh son Chris. So nobody nuh tell yuh nothing? Nobody nuh tell mi nothing. All mi a hear seh him inna critical condition. A lie. Well, mi cyaan get no information bout him deh so, yuh know, 'cause a registration a part mi work. Dem register him, but mi didn't realize seh yuh son name so true. But all yuh haffi do, yuh haffi go just wait around and hear weh dem haffi seh. But it better yuh go in and go closer, man. Nuh stay out yah so, go in and go closer. Probably doctor all in deh a look fi yuh. Gwaan in. Go see if yuh can hear from di doctor. So yuh cyaan go in deh go find out any information fi mi? Mi? A work mi a come from, and mi haffi go pick up mi daughter from daycare. Mi cyaan do dat fi yuh now, Chris. Sorry. Gwaan go hear weh yuh can hear fi yuh son, yuh hear? Alright. Yuh reach to di end a di movie, comment unu best part down inna di comment section. As yuh can see, wi have two new actor. Comment if unu like dem, if dem a gwaan good. Tell mi wah a gwaan.